Oi, TV rasio kadang TV yo. Weh, Mak. Ha. Apo nan ambiak lu? TV yo ambiak. Ko rekam TV yo. Tolong hantar lu. Ado. Wah, cari lu gambar barang baru. Ado DVD. Ndak. Ko namonyo router untuk internet. Oh, untuk DVD, Pak. Ah, ko gunuang Marapi ya. Ndak Marapi doh, Meraki, beda. Oh. Kalau Merapi tu yo. MX 100 samo jo Jupiter, Pak, den MX. MX, ndak, MX 100 cc doh. Oh. Jupiter kan 135. Apa ko? Tu Cisco. Cisco. Tu vendor mereknyo. Oh. Kok cari ni sih ndak ko? Ah, cari lah. Oh, barang bali ko? Barang mana? Murah ya? Hah? Murah. Berapa tu? Barang iko jawi nah. Barang. Perlu tahu? Tu barang bali ko? Sekitar 70-an lah. 70 ribu. Oh, samo. Enggak, samo DVD. Berapa? 70 juta. 70 juta. Ah, engak lah, pado lundi ko, rancak jawi ang bali tigo, bali 70 juta. Banyak sih, payah ngurus rancak neko bali leh. Ah, cubolah buka. Bantuak-bantuak apo ado nampak, Den? Apo? Kompor gas. Kompor gas tu ado dulu, tali bawah ko ndak ado doh. Kan iyo DVD ko, ah? Tunggu dulu, kaset ni kotak. Nah, ko isi ko, kaset. Ah, ndak lah. Ko ado kabel. Kabel, kabel banyak mah. Eh, ko beda. Pasang banyak kabel. Internet, namonyo kabel UTP. Nah. Ko nan hijau. Yang sirah tu? Duo buah kabel. Yang sirah ciek lai, samo UTP. Mano namo kabel lah? Kabel UTP. Oh. Nah, jadi, itu sajo. Laptop sabuang kamari, pakai kabel ko. Ado lai, bawik. Bawik, ya. Bawik tu banyak lah. Bengkenyo bawik. Eh, beda lah bawik ya. Nah, itu isi ya. Kosong nak isi lah tu. Nah, kaluar lah DVD ko. DVD ya. Cari lakang tu ya. Ko dah bagabuih ya. Ngulu. Ko ado surek-surek ya. Tu ado. Ko ngurus paspor. Ya, sama, hampir samo macam itulah. Ah, ko PKB ya. Bisa lo kanai tilang ndak gitu? Eh, ndak, beda lah. Ah, lah, ndak jaleh den tu, ha, tu. Itu ndak jaleh tu. Basuah lalu, basuah awak sekolah. Ke belakang ya? Tu mukonyo. Muko tunggu lu, sep. Bentar ya. Ha, lubang sisinyo. Masuak kasetnyo mah. Ya, kok kecek nak DVD tu. Oh. Gaek ko. Kaset ko pakai USB. Ndak, ndak tu. Tapi kecek router internet. Tu USB merek dah, ah? USB ko. Nak untuk mata musik guno siko tu. Oh, iyo, ke internet. Ah, ko nak kecek, ko internet tu. Jadi internet sambung kamari. Ko manajemen internet. Ah, siko manajemen untuk matur yo. Matur internet. Ah. Itu. Oi, santiang ya. Oh, iyolah. Lubang banyak ah. Bisa sambung ke tempat lain. 11 tambah duo. Ah, yang duo ko beda kan? 15 lubang ah. Ah. Ko nan 10 11 ko kadang lubang ah. Nan ko ah ko, nan duo sampai sambilan ko lubang ah ko. Iko lubang untuk port itunyo, port LAN-nyo. Port LAN. Port LAN. Ah, port LAN tu. Port LAN tu samo ka, contohnyo ka laptop atau komputer, pakai kabel yang iko ah. Oh, kabel yang tadi. Ah, ah. Laptop, masa banyak tu lubang di laptop tu? Yo, sebanyak tu lah laptop eh. Kalau contohnyo laptop. Oh, tu yang 10 11 tu? 10 11 ko beda kabel lo. Namo kabel lo fiber. Fiber. Kabel masuak ka situ tu. Iyo. Malah muah kabel masuak ka situ. Ah, dulu konverter ya beko. Ah. Mano namo konverter? Konverter tu namonyo SFP. SFP, senter. Ndak. Tu? Tipenyo SFP. Ndak lo ado barang siko dah. Nan bali lah tu. Oh. Mahal tu, cik. Tabali lo. Sayo apo dek yo? Jawi ketek dek yo. Iyo, iyo, jawi. Iyo, rancak jawi ang bali lai ko kalau 70 juta ang bali. Urang-urang lamo tu yo. Jawi ka jawi je bang nah. Tu iko lubang ko? Kan tu bawi eh. Bawi. Latak ni lah. Oh. Cisco ko barang ma ko? Oh, Amerika mungkin. Amerika. Wah. Japon ado Glodok. Di Glodok itu bor ado sinan tu nyo. Ma ado sinan tu? Ado dah. Ado. Di Poncol pasar second tu ado ko? Ado. Ko jauah bali ko. Untuk kana bali ko? Yo, untuk manyambung internet di siko. Oh, siko. Heeh. Ko, ang masang siko ko? Iyo, masang. Di hotel ko? Heeh. Ah, yo, santiang ayo ang. Heeh. Itulah guno awak sekolah. Ya, itulah den dulu ndak sekolah dia. Ah, itulah. Ah, itu ah tu yang tu tu. Kecek ang itu internet ah. Ah, tu kini iko le kecek ang internet ni. Iko yang maton no, itu mah bagian no. Yang iko ah? Itu mah bagian no. Mambagian balo ko. Jatah. Bagian jatah anu. Ado biaso mak connect pakai wifi, pakai HP, ah, itu yang ka situ nyambung itu. Tu kalau yang ko? Ah, iko untuk matur yo. Matur-atur ah, contoh eh. Matur-atur apo se lalu yo. Mak buliah akses ko, kadang mak akses di blok dak. Biasa akses situs-situs lain lo. Nah, iko matur eh. Nah, iyalah. Suko ati ang lah, Yuang. Sama ati je caliak. Ah, lah, iyalah, dia nonton TV lah. Apo nonton tu? Kok ndak basuaro ah TV ko? Ayolah.